Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Chan ṭha, chan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat in um nawl ko seh. Cun hla thiang hla, Bawipa hla, Bawipa thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu kan nau Michael cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Tutan kan crusade he Khrihfabu lei in crusade he tihin a si lai. Cun mano ca si ahcun mano ca si lai, upa ca si ahcun upa ca si lai timi kha nan rak ka theihter cia lo e. Kei nih ka thinlung tein cun crusade ti auh caah khan auh a si ruangah khan upa caah khan ka thinlung ah ka rak i seh chih. E, CEC zong kha upa caah an ka sawm e. Cuticun atu nanmah bantuk bantuk te khan crusade in kan awn hmasa ve e upa ca lawng tiah ka chim upa ca kaa tim tuah e. Nanmah zong kha khan nan si ṭheo lai ti kha ruahchannak ka ngei e. Cucaah upa ca ah kai tim tuahmi seh tu zarh khat chung he. Cun mino pawl kha cu camp ah can kan hman ṭi ko hna lai caah khan can saupi Monday in Saturday tiang eh si ko lo ma oh Saturday tiang can saupi can kan hman ko lai caah khan anmah kha cu camp ah Pathian bia tampi kan i chim te hna lai timi kha ka thinlung put cu a si. Le hika hin tuzan zong ra chuakmi hi nu le pa le tampi nan chuak i nan cung ah lunglawmnak nganpi ka ngei. E nan fale ca siaherhmi tete kha nan um le Mirang holh in thawngṭha chim hi kei he ka dirhmun hi tihin a si. Mirang holh in ka chim ahcun Mirang holh lawlaw in chim kha kai ziak ngai. Lai holh chim ahcun Lai holh lawlaw chim kha kai ziak ngai. Le Saya Sailo khi anih khi a thiam ngainak cu Mirang holh le Lai holh kha van cawh pah phun in khan ni khi ti kho ngai. Le kei cu takhan kai har deuh. Lai holh in ka chimmi vialte kha bianabia minute pakhat hrawng Lai holh kei chim hnga. Cun Lai holh ka chim dih hnu ah Mirang holh in kha ka chimmi vialte kha Mirang holh hei chim ṭhan. Tikhin ka chim thiam le a karlak ah van tenh pah hrawnghrang khi ka har ngai. Cuticun Lai holh lawng te van chim, cu hnu ah Mirang holh van chim ṭhan ah khan cun a caan kha double in a caan ei cang. Le voikhat cu Lautu Khrihfabu sinah thawngṭha ka chim i annih kha mano an tam ngai. Cun Lautu cu Lai holh an thiam lo ruangah khan nain nu le pa le ai pummi le an tam ngai. An tam ngai tiah khan aa laklawh ngai. Aa laklawh ngai i Mirang holh le Lai holh kha ka chim i ka caan a kei tuk. Le ka PowerPoint pathum lawng ka chim rih. Minute 40 hrawng kha kal cang ngai. Ah, a si kho lo ka ti i Mirang holh lawlaw in ka chimh hna ngakchia pawl caah tiin. Ah, tikhan ka si i cun kai timlamhmi hrimhrim ah khan nu le pa le nan caah kai timlamh caah khan cun ka PowerPoint he Mirang ca lawng tein ka tuahmi si. Mirang ca lawng tein ka tuah caah hin ka PowerPoint zoh in zeidah a chim duh ti zong khi i fian khawh ngai dawh cu a si ko lai ti kha ka ruah i cucaah Mirang holh te tel khawh pah cu ka van i zuam lai i nain tam deuh cu Lai holh lawng tein kan i chim ko hna lai mu timi te kha van chim ta ka van duh. Le si ahcun thlacamnak ka van ngei lai i cun thlacamnak kan dih hnu ah bahalnak in kan caan kan thawk hna lai thla ka van cam ta lai. Thiang Thlarau Bawipa tuzan zong na ka zaangfah i platform na ka serpiak ṭhan na bia chim dingah Bawipa hi platform na ka serpiakmi hi keimah ka duhnak chim awkah si loin mipi duhmi chim ding ah si loin nangmah nih chimter na ka duhmi chim awkah platform na ka serpiakmi si. Cucaah Thiang Thlarau Bawipa na bia chim dingin ka dir cang. Mifim pa bia a si lo i mithiam pa bia a si lo i minung bia a si lo. Van le vawlei a sermi a nungmi Pathian nangmah na bia a si. Cucaah Thiang Thlarau Bawipa ka dirpi hram law ka hmurka thlua ka chuahpiak hram law chim lo ding bia ka chim sual nakhnga lo chim ding bia zong ka tlawnh nakhnga lo ding caah ka nunnak lam a ka hruaitu a ka hmangtu Thiang Thlarau Bawipa nangmah si hram ko sawh. Tuzan i a ra chuakmi Khrihfabu vialte zong Nazareth Jesuh min in thluachuah ka halpiak hna. An thinlung innka i ong selaw na bia theih duhnak thinlung ngei hna selaw cu na bia nih a sersiam hna i na bia nih a thlen nakhnga ding ca zongah an nunnak a sersiamtu Thiang Thlarau Bawipa nangmah si hram ko sawh. Kan chan vialte na kut ah kan chanh. Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Le bahalnak in van thawk ning law hi a rak rami chungin business tuah a duhmi zaangfahnak tein hmailei ah business tuah a duhmi a tuah cuahmahmi zong nan um zongah a tuah cuahmahmi nan um si ahcun zaangfahnak tein kuvan ka thli piak tuah hmanh u law business pakhat khat maw a fate si zongah nganpi si zongah tlawmte na miak zongah tampi na miak zongah khan business a tuahmi te kan um ma? Pakhat okay. Ku thong thong tha sorry thong tha nu esko ku thong tha nu le zei zei business na tuah cu? Eden door. Okay. Le oh, Eden door, Eden door sila. Eleding door na tuah grocery store te na tuah te. Okay. Le na rian a tam tuk e. Cucaah rian bawmtu na herh he ti usih. E cuticun rian an bawmchantu caah employee hire na duh e. Cu bantuk employee hire na duhmi minung kha zei pawl ban zei pawl bantuk minung khi dah na rian ṭuanpiaktu minung ah na hire hna hnga? Mirang holh a thiammi ti ko. Experience zong a ngeimi kum zeizat? Salai, rian experience kha ti duh bia. Rian experience kha kum 30 a ngeimi ti si ah khan cun upa ngai na duh ti nak si. Rian experience kum zeizat a ngeimi dah na duh hnga a tlawm bik ah? Kum hnih kum thum. Okay, tha tuk. Cun ta zeidah na duh rih hnga? A lungsaumi. Cun ta Ah, Pathian a ṭihmi. Okay. Cun tah na ngei ti hnga ma? Ah, cun tah na ngei ti la ma? Di pa ko. Okay. Na qualification he Laimi tampi nih qualify dawh si lo. Pathian a ṭihzahmi timi hrimhrim ah khan tam deuh cu an sung viar cang. Okay, ṭha tuk. Cun pakhat deuh ka vun hal tuah hna lai i vei tuah selaw mano chairman tuah seh le siangpahrang na si hei ti u silaw pennak na ngei ti ti u sih. Na pennak chungah zei bantuk minung khi dah na citizen ah na cohlan hna hnga? Na pennak na rammi si awkah zei bantuk hi dah na cohlan hna hnga, na duh hna hnga? An duh viar fawn lai e. Na cohlan dih hna la ma? Misual he sual lo he. Sia cu adang qualification um bak lo ti ko. Duh paoh ahcun si colh ko. Cohlan colh ko ti ko. Aw chim e. Cu cu pei kan hal hnawh chan si cu. Thuk tuk in khua na ruat. Thukpi khua ruat lo khan siangpahrang na si le na pennak chungah khan na pennak citizen si a duhmi na ram chungah luh a duhmi minung pawl kha zei bantuk minung pawl khi dah na cohlan hna nga na ram chung luh dingah? Ka pawng nih a ka bawmh le a dingfelmi ti le a. a dingfelmi theng kha si lo khan vei ah zaangfah te ka van chim ta duhmi cu ka pennak chung um a duhmi kha cu tahchunhnak ah keimah he hmunkhat te i a um kho dingmi kha ka cohlan ko hna lai. Oh, nangmah cu siangpahrang na si lai cu na pawng ah cun an um kho lai lo cu na ram chungah an um lai cu. Chungah um ding ahcun keimah he hmunkhat te ah um ṭi kho dingin thinlung a ngeimi kha ka cohlan ko hna lai. Cucu qualification cu cu lawng ma? Sualnak a tuah lomi zong kan cohlan ko hna lai. Dohkalh a hmang lomi zong kan cohlan ko hna lai. Thuk tuk in na ruat e tu he. Thlarau lei ka ruah caah. Thlarau lei kong kan hal lo e tu he. Ban bia so so bak kan hal mi si ko cu. Okay. Kan ram phunghram a zulmi te kha kan cohlan ko hna la. Zeitin eh? Kan ram ka pennak ram a ve phunghram phunglam te a zulmi kha kan cohlan ko hna la. Okay. Phunglam te a zulmi khan okay. Siseh. Uh, le cucu an cohlan viar lai ti na zum ma? A sorry, an zul viar lai ti na zum ma? An duh ko an zulh ko lai ti ka zum. Ah, a dang i thial u sih. Na tuak mi a thuk tuk. Kei nih le simple te ka kan hal sawsawh mi kha si. Nang nih le thuk pin khua na ruat. Hika ka pa tuah seh. Ka pa kha thuk pin khua na ruat lai lo ah. Simple tein khua na ruat ko lai. Siangpahrang na si, na pennak chungah lut a duhmi an um. Le kha minung pawl kha zei bantuk minung pawl khi dah na pennak chungah na luhter hna hnga? Na ram Number chungah. one ahcun phungning te a ummi kha. Okay, pakhatnak phungning te Number ummi. pahnihnak ah a hrokhrawl lomi. Hrokhrawl lomi. A fir lomi. A fir lomi. A dingfelmi. Se dingfelmi. Mah hna pawl khan si ko. Okay, tha tuk. La tha tuk, thank you. La khate kha si ko. Mano chairman pa he khua khua tuak bak ti nak si he. Alright, siselaw nihin ah Pathian bia van zohṭi ka duhmi cu thlarau misifak tiin tlang ka van tar i thlarau misifak Mathai a ngan panga a hme pathum chung he kan zoh dingmi hna cu si lai. Pathian bia kan van zoh lai. Zaangfahnak tein nan zapi in aw thangpi in hi te hi van ka rel piak tuah u law. One, two, three. Van i nawl ṭhan u sih. A bia kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tlangcung cawnpiaknak i Bawipa Jesuh Khrih nih a pakhatnak cem ah a chimmi biafang a si. Michambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si. Vancung pennak chung i kan luhnak ding caah le vancung pennak citizen kan sinak ding caah qualification a pakhatnak hi thlarau misifak sinak a si. Le cucu ka van hrihfiah tuah lai i cucu ka van hrihfiah hlan te ah zeidah van langhter ta ka van duh ti si ahcun kan Lai ca nih kan Lai Bible nih a kan lehpiakmi le cun Mirang Bible ah ai ning te kha ai ṭial ning te kha cucu van thleidan van in thleidan piak ta hna kha ka van duh ṭhan i kan Lai Bible hi Laimi kan caah cun a sunglawi taktakmi a si. Kan i ngeihchun te a si. A rel zong a nuam. Nain kan Lai Bible hi Good News Translation a kan lehpiak caah khin a tlamtling lonak, a biafang a chanbaunak, cun a chim duh hnawhchan a khen lonak hi a tam ngai tawn. Le kan Lai holh nih a va tlinh lomi si loin le a lehtu ai palhmi si lo khan translate an tuahmi kha good news a si caah good news nih a chim ning tein khakha an lehmi si caah khan a chambaunak tete pawl umnak a ruang kha a si i cucaah kan Lai Bible kan soisel kha si loin hite hi cu hite deuh a si e ti i a ṭha deuhmi translation hi a langmi kha kan van langhter duhmi cu si. Le a pakhatnak ah van langhter hmasa ka van duhmi cu kan Lai Bible i kan hmuhmi kan relmi mitchambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si a ti i ka khin mi chambau timi le ai hngalmi cu timi khi good news i a chim ning hoih tein kan Lai Bible nih a kan lehpiakmi a si. Le mah good news a chim ning tein kan Lai Bible nih a kan lehpiak ning tein kan hei rel ṭhan si ah khan cun a tanglei i Mirang ca te khi happy are the one who knows ti khi si hnga. Hngalhmi aa hngalmi cu timi cu the one who knows himself, herself, themselves amah le mah ai hngalmi knows ti khi si hnga. Cun mitchambau timi khi Mirang ca in kan leh ahcun chambau timi cu witness khi a va si. Kan derthawmnak kan chambaunak kha Mirang holh nih cun witness an ti. Cucaah kan Lai ca nih a ṭial ning tein kan hei leh ṭhan ahcun Mirang holh in happy are the one who knows his weaknesses for the kingdom of heaven is theirs tiin khin va leh khi a hau hnga. Nain Mirang translate a ṭha deuhmi pawl translation kan zoh tikah version te pawl kan zoh tikah cun mitchambau timi khi witness timi chambau sawsawhnak kha a chim duhmi a si ti lo. Cun ai hngalmi cu timi i hngalh sawsawhnak phun khi si ti lo. A ṭha deuhmi translation nih cun bless are a tanglei ta khi bless are the poor in the spirit. Thlarau i misifak a simi cu a ti. Mithluachuah an si i a ti. Pathian vancung pennak cu anmah ta si e ti. Kha a bia kha van i dang ngaingai. Tihin kan hei rel hnga. Mirang ca a leh ning in cun mitchambau ka si tiah hngalmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si ti si ti lo khan tihin kan rel hnga. Thlarau misifak a simi cu mi thluachuah nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si ti deuh khi kan rel dingmi le a hman deuhmi translation khi a va si i cucaah kan Lai Bible nih a kan lehpiakmi bantukin mitchambau ka si ti ai hngalmi cu ti kha ka chim lai lo i thlarau misifak sinak tu kha nihin ah ka langhter dingmi cu si lai. Thawngṭha chimtu siapa pakhat nih hi Matthai panga pathum hi a chim i mitchambau ka si ti aa hngalmi cu timi kha anih kha Mirang translation a dang zong kha a ra zo a ra zoh ve ti lo i mah kan Lai ca aa ṭial ning te khan thawngṭha a chim i cun a chimmi chungah a timi cu Mitchambau ka si ti ai hngalmi cu ti a sullam cu Bible rel a ṭha ti na hngalh ko nain na rel kho lomi nai theihnak kha a si. Raw thlacam a ṭha ti nai theih ko nain raw ul thla na cam lomi kha chim duhmi a si. Thil ṭha tuah a ṭha ti na theih ko nain na tuah khawh lomi nai hngalmi te kha khakha a chim duhmi a si. Cucaah cu bantuk Baibal ca rel a ṭha ka hngal ko nain ka rel kho lo ti ai theimi cu mithluachuah nan si. Pathian pennak nanmah ta a si ti kha takhan thawngṭha a kan chim i a chung i a maruh vialte a suallam vialte a tlau dih. A ruang cu aho paohpaoh hi Pathian bia rel kan chambau tikah aw ka chambau ti cu i hngalh dih a si, i theih dih a si. Nain mah Pathian bia ka rel kho lo e, ka derthawm e kan ti ruangah khan thluachuahmi cu kan si lo hrimhrim. Thluachuahmi kan si lo pin hmanh ah Pathian thinhunnak lila hmanh kan kan i huah lehlam lai. A ruang cu a bia kan rel huam lo caah. Cucaah cun thawngṭha chimtu he kan Lai Bible te i put in thawngṭha kan chim tikah hin a dang a ṭha deuhmi translation tampi van zoh chih lengmang khi a hau tawnnak khi si. Le khate kha van tan ta ka van duhmi cu si. Le van ka van zoh hmasa duhmi cu thlarau misifak a simi cu mithluachuah nan va si dah Pathian pennak cu nanmah ta a si timi chungah khan thlarau sifak timi poor in the spirit timi te kha cute cu a hmasa ah van langhter ta ka van duh. Le mah thlarau misifak timi ka langhter hlan zong ka langhter hlan te zong ah khan atu nai i bia ka van halmi hna he khan pehpar zong in van chim ta ka van duhmi cu zeidah si ti si ahcun minung nih company pakhat kan ngei ti u sih business kan tuah ti u sih kan company le kan business caah mi hire kan duhmi hna cu background tha a ngeimi hire kan duh hna a dinfelmi hire kan duh hna Libya chim hmang lo hire kan duh hna experience a ngeimi hire kan duh hna mitha kha hire kan duh hna misual popo kha miderthawm popo kha experience a ngei lomi popo kha cu hire kan duh hna lo. Cu ṭhiamṭhiam in minung pennak chung zongah hin president pakhat zong nih maw asiloah prime minister pakhat zong nih maw cun siangpahrang pakhat zong nih maw a pennak chungah ramdang mi cohlan a duh hna khan cun a cohlan duhmi minung pawl cu miṭha mifair sualnak a tuah lo dingmi a ram a rawhter lo dingmi minung pawl kha a cohlanmi hna cu si. Cucaah minung pennak nih kan kawl lengmangmi cu thil ṭha a tuah khomi, ability a ngeimi, cun fimnak a ngeimi, cawnnak a ngeimi, thil a ti khomi, khi bantuk cungsang lei ummi minung paohpaoh kha minung pennak nih cun kan duh hna i hmunhma kan pek hna. Kanmah Laimi Khrihfabu kan i ṭhithruainak hmanh ah hin cute cu a lang ngai rua tiin ka ruah. Saya pawl an rat ah khan cun saya kan ti hna i a hmaitlang te kan ṭhutter hna. Nain zei si huaha lo an rat ah khan cun a hnu te an hei ṭhu ko le anmah tein kan chawnh lem hna lo. A chawntu kan um hmanh ah pakhat pahnih lawng kan hei si hnga. Le biakinn chung hmanh ah hin angki ṭha deuh ai hrukmi le rumra a tuah deuhmi kha hmunhma kan pek hna ṭhutdan ṭha ṭha kan pek hna nain rumra a tuah lo deuhmi van zoh ah khin zeihmanh si huaha lo dingmi kha cu a hnu te ah anmah tein dai tein kan ṭhutter ko hna. Minak an si lebang ah khan cun ah hi pa hi misual si ko lai ti hmu chih beh kan biakinn he a kan rat hnawh he damia te a kan duh ko lai ti hmu chih beh la kan i pumnak hmanh ah hin cu bantukin minung nih cun thil ṭha a si a tuah a tuahmi le mifel tein kan hmuhmi pawl le rumra a ngei deuhmi paohpaoh kha hmunhma ṭha kan pek hna. Nain Pathian pennak ah cun takhan a si ti lo. Pathian pennak ah cun Pathian nih rumra a tuahmi a kawl ti hna lo. Pathian pennak chungah aho hi dah a ṭhawngmi a si ti a kawl ti hna lo. Aho hi dah a zuamnak a ngei ti zong kha a kawl ti hna lo. Aho hi dah mifim a si ti zong kha a kawl ti hna lo. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih hmanh kha amah hnuzultu 12 ai thim hna tikah PhD ai thim hna lo. Fimnak a ngeimi ai thim hna lo. Thil a tuah khomi a thim hna lo. Minung 12 ai thim hna tikah zeihmanh a si lomi te ngatlai te pawl kha ai thim hna. Ngunkhuai khualtu pawl kha misual pawl kha ai thim hna. Le Pathian pennak le minung pennak cu cuticun ai dang van le vawlei bak in ai dang. Minung nih kan kawlmi mi ai dang, Pathian nih a kawlmi minung ai dang. Le hi tlang cun cawnpiaknak nih hin Pathian nih zei bantuk minung pawl hi dah a kawl hna i zei bantuk minung pawl hi dah thluachuah nu thluachuah pa taktak an si timi kha a langhter. Cucu a langhtermi cu hi si. Mah Matthai a ngan panganak kha nan van rel ahcun a hme pathumnak atu i ka van chim dingmi verse kha thlarau misifak kha Pathian nih mi thluachuah nan si e a ti hna. Pathian pennak hin nanmah ta a si e a ti hna. Cun a ṭap a hrammi kha Pathian pennak nih cun a cohlan hna. Pathian pennak nih a duh hna. Cun nun a nemmi tawi ai dawrmi kha Pathian pennak nih cun a kawl hna, a duh hna, a cohlan hna. Cun Pathian pennak nih cun dinnak, pawṭam le tihal in a ṭammi pawl kha a duh hna, a cohlan hna, a kawl hna. Cun Pathian pennak nih cun zangfahnak a ngeimi kha, ngaihthiam nun a ngeimi kha phundang in kan chim si ahcun zangfahnak ngei timi cu mi ngaithiam khi si ko cu fawinak in. Cun mi cungah thil ṭha va tuah khi si ko cu. Cu bantuk minung kha Pathian pennak nih cun a kawl hna, a duh hna, a cohlan hna i cun Pathian pennak nih cun thinlung a thiangmi kha a kawl hna, a cohlan hna, a duh hna. Le thinlung thiang timi a sullam hi Laimi nih hin kan i palh ngai i thinlung thiang tiin Laimi nih kan ruahmi cu a thinlung ummi bia paohpaoh chimmi kha thinlung a thiammi kan ti hna. Si ko lo maw? Khrihfabu le hna thinlung ummi bia chim paohpaoh he lungthiang a si lo dakaw. Na thinlung ummi bia hihi chim ding zong thei hlah, chim lo ding zong thei hlah. Na thinlung um bia vuk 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 ti na chimmi kha na thinlung a thian tuk ruangah si lo kha kha. Zeicah si na thei ma? Hruh si kha kha hruh si. Biatak si cu. Minung nih cun hihi chim ding bia, hihi chim lo ding bia tin thleidan i chim ding bia kha chim ding kan si, chim lo ding bia kha i sum ding kan si. Khakha fim a si. Khakha minung lei sinak zong in fim a si, thlarau fimnak zong a si. Nain na lung ummi paohpaoh vik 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 tin chim a hmangmi cu na lung a thiammi si lo kha khan na hruh bia tu si deuh. Hruh bia tu khi si deuh. Le Laimi nih thinlung thiang kan timi khi cu bantuk pawl mu ka a zang taktakmi chim ding le chim lo ding a thleidan lomi paoh kha duh paoh bia chimmi paoh kha annih cu a lungthiang ngai le siapa ei ti rong Na a si lo thinlung thiang timi cu sualnak a huami kha an si. Bible nih thinlung thiang a timi cu sual huat, sualnak cu kan thinlung in ai awtmi a si. Cucaah thinlung thiang tin Bible nih a chim lengmang ahcun sual huat nun kha si lengmang. Cucaah Pathian pennak nih cun cu bantuk thinlung a thiammi a sorry, thinlung a thiammi sualnak a huami kha Pathian pennak nih cun a kawl hna, a duh hna. Cun Pathian pennak nih cun remnak pakhat le pakhat lakah ser a duhmi kha a duh hna, a kawl hna. Mi thluachuah tin a kawh hna. Nain Laimi Khrihfabu hi mah kaa zawn te zong ah hin Laimi Khrihfabu hi remnak ser a duh bak lomi bak kan um hoi cu. Panapia ah Khrihfabu bu khat an i ṭhen ti usih, a ruang tampi an i ṭhen hnga. Ai ṭhen tlak lo te khi an hei si hnga. An tlawm tuk hnga. Ai ṭhen tlak lo kha a tlawm tukmi kha lung i hmuh thiam lonak ruangah cu lung i hmuh thiam lonak zong cu khoika in dah rat hrin ṭhan lo nun in a rami si. Le cu bantuk i hmuh thiam lo ruangah an i ṭhen i cun a Khrihfabu le hna zei ruangah hen nan i ṭhen e nan i ṭhenmi hi ṭhen awk ai tlak ṭung lo e nan tlawm tuk hi nan Khrihfabu 50 sawmsi lawng pei nan si hi nan fale hi zaangfak tuk an si e ziah nan i phone ṭhan ko lo e ti hna tikah siapa a si kho bak ti lo a si kho bak ti lo i phone awk bak kan ṭha ti lo ti si ko. Khatalei kap zong nih phone duh hlei lo, hi talei kap zong nih phone duh hlei lo. Remnak ser hrimhrim kan duh ti lo. Cumi pinah zeitiang hmunhma hmanh kan phan ti si ahcun kha kan nih Khrihfabu he hmunkhat te ra um ṭimi zong kan si bal caah Christmas tuah ti usih. New Year tuah ti usih ti hmanh ah duh ti lo. Ai kanmah te kan tuah ko lai ti lungput kan ngei cang. Pathian pennak chung i ummi ziaza he cun kan i dang tuk, kan i dang tuk. Pathian pennak nih cun remnak ser a duhmi kha mi thluachuah tin au hna i Bawipa nih cucu cu bantuk minung cu a kawlmi a ram chungah a pennak chungah sawm a duhmi minung an si. Cu lawng si loin Pathian pennak nih cun dinnak ruang i hremnak inmi pawl kha Pathian pennak ahcun mi thluachuah an si. Le hika hi minung pennak le Pathian pennak cu cu bantukin ai thlau tuk, ai thlau tuk. Pathian pennak nih cun minung nih zei rel lomi pawl kha Pathian pennak ahcun thluachuahmi ah an i cang. Cun minung pennak nih anih he mi thluachuah a si ee tin kan ruahmi pawl kha Pathian pennak ahcun thluachuah hmu lo nupa an rak si ai. Le tuzan ah cu Pathian pennak chung i ummi ziaza pawl kha tampi lak i thlarau i sifak nun kha van langhter ka van duhmi cu si. Le a pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu poor in the spirit thlarau i sifak timi te kha van langhter hmasa ka van duh i mah poor timi khi mirang biafang in cun beggar ti a si bankrupt a hmasa ah beggar beggar timi cu tawngsa khi mirang a kawl ca zong in ka van tial piak hna i beggar timi cu tawngsa cun tawngsa paohpaoh hi bankrupt an si lo bankrupt timi cu Leiba tampi a ngei i cuticun tarawngsa ah ai cang ve i tarawngsa dirhmun hmanh ah khan leiba cham ding tampi a ngei rihmi dirhmun khi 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 bankrupt timi cu si. Tarawngsa tampi he leiba an ngei theng lai lo. Si ko lo maw? Ihnak, ihphah, ihkhun, umnak inn le lo, ei ding, ti le rawl, cun hni le puan an ngei lomi deuh khi si hnga. Leiba tampi an ngei hna lo. Le nain mah poor timi sifak timi biafang nih khin tarawngsa dirhmun lawng langhter loin bankrupt timi dirhmun zong a langhter. Leiba tampi ngei i tawngsa zong si beh nun kha langhter. Cucaah thlarau i misifak timi cu tawngsa nun thlarau lei i tawngsa nun leiba tampi cham awk a ngeimi nun khi a si. Le cucaah Bawipa Jesuh Khrih nih Thlarau i misifak pawl cu milunglawmmi nan va si dah timi khi thlarau lei i tarawngsa bantuk a simi thlarau lei i a leiba tampi a ngei i a cham kho ti lomi dirhmun ummi pawl kha thlarau ah mithluachuah nu mithluachuah pa nan si. Pathian pennak cu nan ta a si ee ti chimnak a si. Cun thlarau i sifak timi nih a langhtermi cu zeidah a langhter? Tarawngsa nih cun rawl ei awk a ngei lo caah rawl he tiin a kawl i lamlak ah a vak i ningzah thei ti loin mi kha phaisa a hal hna. Rawl ka chan u law phaisa ka pe bang u law tiin mi ai hal hna. Cucaah tarawngsa pa nih hin teikha timi zong he a ngei ti lo. Tarawngsa pa nih hin i uah ngai i cuticun ahohmanh nih an ka pe lo zong ka zei poi lo ti phunphai i ai umter thiam ti lo. A paw tam tuk ruangah ka kal i mi ka va hal hna lo ahcun zeidah ka ei lai? Ei loin pei ka thi ko lai cu ta maw? Cucaah cun ka ningzahnak vialte ka kaltak dih lai. Mana ka ngeimi vialte ka kaltak dih lai. Ka chung i keimah kai tinak vialte ka kaltak via lai. Cuticun mi kha rawl ka va hal ko hna lai tiin ai thawh. I cuticun mi kha rawl a va hal hna. Culawm man si rih loin tarawngsa nih cun ni a lin tuk zongah rua a sur zongah raw ei lo ahcun a pawṭam cang caah nilin lak zongah a va kal i mi kha rawl a va hal hna, phaisa va hal hna. Rua a sur lak zongah khuasik lak zongah a va kal i rawl mi a va hal hna. Cuticun phaisa mi a va hal hna. Thlarau ah sifak nun timi cu cu nun cu a si. Pathian lo in cun ka nung kho lo ee ti nun khi si. Tarawngsa bantukin tarawngsa nih rawl kai hmuh lo ahcun ka si kho lo, ka thi ko lai a timi bantuk nun in Khrihfa nun timi cu Pathian lo in ka nung kho lo. Pathian ka fu a hau, Pathian ka panh a hau. Ka ningzahnak vialte ka kaltak dih cicak lai. Keimah kai timi vialte ka kaltak dih cicak lai. Kai phorhlawtnak vialte ka kaltak dih cicak lai. Hi zaangfahtu Pathian nih hin a ka zaangfah ko lai caah ka va fuh ko lai timi nun khi langhtermi cu si. Cucaah Khrihfa nun cu Khrihfabu le hna thlarau ah misifak na si lo e, thlarau ah trawngsa nun na ngei lo e, thlarau ah mi porhlaw na si ahcun Pathian pennak cu na ta si lo. Pathian pennak chungah mi porhlaw an um kho lo. Pathian pennak chungah cun thlarau misifak lawnglawng a ngah. Cu bantuk nun hi Khrihfabu ah kan herh ngaingai. Zumtu nun ah kan herh ngaingai. Zumtu nun hi thlarau misifak hi kan tlawm ngaingai. Tarawngsa bantuk thlarau lei ah a dirmi Pathian zaangfahnak ka herh tuk. Pathian nih a ka zaangfah lo ahcun zeitindah ka um lai keimah pa hi. Pathian nih a ka zaangfah lo ahcun keimah nu hi zeitindah kar ka hlang lai timi nun a ngei taktakmi hi Khrihfabu chungah kan tlawm taktak. Minung hi kan i chuahkehnak hrimhrim in mi phawhlaw kan si. Mi tampi hi an rum. Mi tampi hi an rum. Cu an rumnak nih zei theipar dah a chuahpi? Phawhlawtnak a chuahpi. Nan ka zum lo ahcun nanmah MIBC hmanh ah hin thil a ti kho deuhmi pawl khi va zoh hna u law an zapi cu an si lai lo na belte in tam deuh cu ai uahmi ai phawhlawmi keimah tipahmi lawng te an si ko lai tam deuh cu. A ruang cu minung cu kan rumnak, kan thiamnak, kan cawnnak nih khan phorhlawtnak a chuahpi. Cun mirum lawnglawng, cun thil a ti khomi lawnglawng, cun mi nih cunglei i cuanhmi pawl lawnglawng khi chunglei phorhlawtnak an ngei men lai tiin nan ruat men lai, a ra si hoi lo. Sifak em em zong ah hin chunglei phorhlawtnak nganpi ngei hi a ra si ṭhiamṭhiam. Mah ruangah dakaw Khrihfabu i meeting kan ṭhut tikah nu le va sianginn nan kaimi catang fonh hmanh ah tanghra hmanh a tling lo nain keimah ka bia tling seh ti kan duhmi lungput te khi zeidah si? Phorhlawt lungput. Siapa pakhat cu an chim cu meeting an tuah i Khrihfa upa pawl kha an bia kha tam tuk cang an chimmi kha a tam tuk cang an view le an khuaruahnak le ka duh ning cu tin sia timi kha an chimmi kha a tam tuk cang i a cel ti hna lo i a dir i Khrihfa upa pawl khoi Bible sianginn dihmi nan nan lak ah hodah nan um? BA dihmi nan lak ah hodah an um? Cun master degree a ngeimi nan lak ah hodah um? Doctor teh ahodah nan um? Doctor zong nan um lo, master zong nan um lo, BA zong nan um lo. Dai u, dai u, ti hna ya daiter ti hna. Cucu biatak si aw. A min chim ning cu nan theimi bak si lai. Daiter viar na. Le langhter ka duhmi cu mirum pawl, mithiam pawl, mifim pawl lawng nih hin chunglei phorhlawtnak an rak ngeimi khi si lam lo. Santlai lo tete zong nih hin kan santlai lomi te ah khin phorhlawtnak ngeimi kan si. Kan kaa nih cun keimah santlai lo te hi kan hei ti cu san na tlai khe lo kan i ti ahcun na duh hoi lo cu. Cun rawl hrawm na, na kan kawh i na kan sawm zongah khan siapa te siapa hihi kan thiam lo na bu tein a thawt lo zongah kan ei piak ko mu ti si cu. Se hi te cu a thaw pah lo ee kan in ti hna cun nan duh ṭhan hoi lai lo cu. Le langhter ka duhmi cu sifak zong nih hin chunglei keimah tinak lungput a ngeimi kan si. Cathiam lo ko hi, fim lo ko hi cawnpiak an har cu. A hngal ngai phun in khin umter le. Keimah zong ka chungkhar ah pakhat hi pakhat he tin hei ti ko ning law tangcheu zong a kai bal lo. Nain bia a chim cang ahcun a hngalh dih amah nih a thei dih. Chimmi le a duh fawn lo. Kanmah nak a hngal deuh phun khi ai lawhter hoi. Le langhter ka duhmi cu sifak zong nih hin chunglei phorhlawtnak kan ngei ṭhiamṭhiam. Cathiam lo zong nih chunglei phorhlawtnak kan ngei ṭhiamṭhiam. Le minung vialte hi mi minung kan sinak nu hrin chihnak hrimhrim in tangdor a duh lomi ai phorhlaw ciami minung kan si. Cucaah minung nih hin zeitik hmanh in Pathian pennak a co kho lo dingmi minung khi kan si cang. Le Pathian pennak chungah cun Khrihfabu le hna Pathian pennak chungah luh na duh si ahcun qualification a pakhatnak Pathian pennak chung i luh khawhnak lam a pakhatnak cu zeidah a si? Thlarau ah misifak na si hau. Nai thum dih cicak hau. Ani khat ni i New Year i hrinthannak cu Bawipa Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si e ka timi khi zumhnak timi khi Bawipa ka zum e timi sawsawh si lo cu. Zumhnak cu toidornak ai tel cu. A ruang cu mi pakhat ka zumh na ti tikah khan zeidah sullam si? Na ka deuh lai lo, na fim na thiam na ti kho. Keimah nakin na ti kho deuh, keimah nakin na fim deuh, keimah cu zeihmanh lo ka si. Nang cu keimah nakin a let in a sang deuhmi na si caah kan zumh dih ti khi si cu. Mi pakhat zumh timi cu kan i ṭhum cu, amah tu kha credit kan pek cu. Khakha zumh timi cu sullam cu si. Cucaah Pathian pennak chungah cun zumh timi le thlarau i sifak timi toidornak timi hi ai tlaimi si, a kalṭimi si. Cucaah Pathian pennak chungah na lut duh si ahcun thlarau ah misifak na si hau. Tarawngsa nih mi rawl ka hal hna lo ahcun ka thi ko lai ta maw? Mi phaisa ka hal hna lo ahcun rawl kai cawk kho lai lo ta maw? Tiin ningzahnak vialte kaltak in, teikha timi vialte kaltak in, keimah timi lungput vialte kaltak in, cuticun nilin lakah, khuasik lakah, ruahsur lakah a va kal i rawl ka pe bang u law, phaisa ka pe bang u law tiin mi a halmi hna nun bantukin thlarau lei kap ah Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo. Bawipa nangmah lo cun kar ka hlang kho hrim lo. Bawipa nangmah kan herh tuk ee. Bawipa nangmah kan herh tuk ee tiin Pathian fuh khi Pathian pennak chung i luhnak cu si. Cucaah Pathian pennak chungah cun Pathian nih requirement a pakhatnak a chiahmi cu toidor thlarau i sifak bak a si. God demands humility in his kingdom. Cun humility is the first lesson to be learned in the school of God. Toidornak timi thlarau ah sifak timi hi Pathian pennak ah cun kan cawn hmasa ding i pakhatnak si. Zola Khrihfabu le hna, nan Khrihfabu chung zong ah hin Pathian fudunak na ngei lo i ka ṭha ko, ka za ko, atu ka sining te hi a ka lungsi ko. Cucaah a hleihluat in Pathian ka fuh zong a hau lo, Pathian ka pal zong a hau lo timi lungput a ngeimi vialte zoh te hmanh u. Zeitik hmanh ah khamnak na co lo hrimhrim. Zeitik hmanh ah khamnak na co lai lo. Nain na dirhmun na van i fiang i aw kei ka dirhmun hi trawngsa bantuk pe ka si ko hi. Pathian pei ka herh ko he. Pathian hmai ah ai uah ngam ding pei ka si lo he. Pathian hmai ah a bok dih cikcek dingmi pa pei ka si ko he timi nai fian ni cu khamnak na co ni bak si lai. Hika James pali paruk chungah tihin Pathian bia lang. Sihmanhsehlaw Pathian pekmi vel cu cu nak hmanh cun a ṭhawng deuh chinchin. Cathiang nih a ti bangin Pathian nih ai phawhlawmi cu a doh hna i mi tawi i ai dawrmi kha vel a ngei hna. Ti. Ika hin tlawmpal te van remh ṭhan ta ka van duhmi cu Sihmanhsehlaw Pathian pekmi vial cu cu nak hmanh in a ṭhawng deuh chinchin a ti i Mirang Bible ahcun he gives a greater grace a ti. A lian ngan deuhmi vel kha a pek hna ee ti. Ahodah a pek hna? The humble toi ai dawrmi kha a ti. A hmai i toi ai dawrmi. Kan Lai Bible ahcun mi toi ai dawrmi kha vel a ngei hna ee a ti i mi toidor timi cu mi mi toi i ai dawrmi timi a sullam cu Hakha holh ka va thiam lo zong si kho men e. Hi mi toi i ai dawrmi ti ka van rel ah khin ka ruahmi cu minung pakhat nih min minung hmai ah toi ai dawrmi khi a lo rua tin tin ka ruah si ko lo maw? Mi toi ai dawrmi timi cu mipa pakhat nih mi vialte hmai i toi ai dawrmi khi va si hnga. Nain Bible ahcun mi hmai i toi na va i dawrmi khi si loin Pathian hmai i toi ai dawrmi khi chim duhmi si. Mi hmai i na kunmi kha si lo. Mi kha onem tein siapa na timi kha si lo. Pathian hmai i toi nai dawrmi kha si. Pathian hmai i nai ṭhum dik cikcekmi kha si. Cu bantukin Pathian hmai i nai ṭhumh dih ahcun Pathian vel a ngan deuhmi vel kha na hmu hrimhrim lai. Cucu hika ah James pali paruk nih chimmi si. Pathian hmai i ai dawrmi cu a ti. He gave us a greater grace. A ngan deuhmi vel a toi hna a ti. Khrihfabu le hna, Pathian hmai ah toi i dawr law Pathian vel na hmu chinchin lai, na hmu chinchin lai, na hmu chinchin lai. Nain toi i dawr loin i phawhlaw law keimah tin i ruat law cun keimah lungput in kar hlang peng law Pathian nih an doh lai. Sangpi na tla te sangpi na tla te lai. A ruang cu khi Pathian bia ummi cu Pathian nih ai phawhlawmi cu zei a te a doh hna te. Pathian pennak kha i phawhlawt a ngah lo. Ai phawhlawmi cu Pathian nih a doh hna. Toi ai dawrmi, a hmai i toi ai dawrmi. Cu a hmai i toi ai dawrmi ti cu zei a si? Awnem tein Bawipa ti kan aumi kha si lo. Bawipa hmai i toi dawr timi cu Bawipa nangmah lo cun zeihmanh ka tuah kho lo. Bawipa na hmai ah a bawk bangin ka bawk. Ka zaangfah ko Bawipa. Khakha toi dawr cu si. Cucaah Khrihfabu chung zong ah hin lung ai thum duh bak lomi keimah a ti bakmi pawl nan sualnak Bawipa sinah i chir hram u. I chir hram u. A ruang cu Pathian vel nih an kal tak hna lai. Pathian vel nih an kal tak hna ahcun nan cei cicek lai. Kaltak vialte lakah ṭih a nung bikmi kaltak cu Pathian nih kaltak hi si. Cucaah cun i phawhlaw duh hlah u. Pathian hmaiah zeihmanh lo ka si ee, kei hi cu ee, Pathian um lo ahcun ka nung kho hrim lo ee. Ka herh bikmi hi Pathian a si ee. Pathian hmai ahcun ka kut kaa thlir ko lai. Pathian hmai ahcun ka bawk ko lai. Pathian hmai ahcun midang nih mahrut zong in ka rel ko hna seh, hru kha kai thim deuh ko lai timi lungput kan ngei hau. Cucu Pathian nih a duh taktakmi lungput. Pathian nih vel pakhat hnu pakhat in toih chin lengmang a duhmi lungput a si. Cun Proverb 16:5 chung ṭhiamṭhiam ah Pathian bia um ṭhanmi cu miruamkai cu Bawipa caah fihnung an si. Kha a ruamkai pahmi nan um sual maw? Atu zan a ra chuakmi nu le pa le vialte nan lakah a ruam kai pami nan um sual maw? Na thinlung i pur dah hmanh. A ruam kaimi na na si sual ahcun Pathian bia nih hin tin a chim he fihnung na si ee an ti hi. Levi ka bia si lo hi aw. Pathian bia a si hi aw. Miruam kai na si ahcun Pathian nih an fih bak hi. Pathian nih a ka lawm tuk lai tiin i ruat lai ci. An lawm lo hrimhrim. Proverb 15 nih fiang tu in langhter hi kan fih a ti bak si ko hi. Na dai tein um ko, dantatnak hmu loin na um lai lo ti fawn. Kha ai pawlawmi a ruam kaimi cu Pathian nih a fih hna lo lawng hmanh si loin zeidah peh dantatnak hmu loin an um lai lo a ti. Cucan hin ah tuzan a ra chuakmi nu le pa le nan lakah hin a ruam kai ngaingaimi na nan um sual ahcun Pathian dantatnak nai huah te lai hi. Pathian dantatnak nai huah hlan ah hin Pathian nih an chim hrimmi hi biatak tein ra i lak law na sualnak bak i chirh. Ṭih a nung bikmi minung kan nunnak i ṭih a nung bikmi cu Pathian dantatnak i huah hi ṭih nung bikmi si. Na celh lai lo. Pathian kut chung i tlak tluk tluk in ṭih a nungmi thil dang um lo. Sodom le Gomorrah Pathian kut chung an tla i minung barbecue an i cang. Sikoloma? Minung barbecue an i cang. Khrihfabu le na Pathian kut chung tlak hi ṭihnung tuk. Cucaah Pathian hmai ah hin a ruam kai duh hlah. Pathian hmai in keimah timi lungput ngei duh hlah. Nang le kei hi cu tlak in ser sawsawh menmi kan si. Pathian nih kan zangfah hlah selaw zinglei hmanh ah thaw he a tho dingmi kan si lo ee. Zinglei kan thaw i thaw kan dawp khomi hmanh hi Pathian zangfahnak ṭhiamṭhiam. Cucaah tlak in sermi minung sawsawh kan si ti hi kan i thei bak hau Pathian hmai ah. Pathian nih tlak in a kan sermi hmanh hi a ruang um cu. A ruang kan chim hna lai. Pathian nih hin lung in kan ser selaw minung hi kan i phawhlaw zong ah hin lung in sermi kan si caah khan kan i phawhlawtnak kha ai keih ngai ko hnga kan sining he. A ruang cu lung nih a langhtermi cu lung cu a hak. Lung cu ni nih en zongah a rawk lo. Ruah nih a sur zongah a rawk lo. Lung cu a chian a khan. Si ko lo maw? Thli nih a hran zongah a zei puai lo lung cu. Lung cu kan khuai duh lawnglawng ah amah nakin a rit deuhmi thil in kan den lawnglawng ah a kuai kho. Minung hi lung in Pathian nih kan ser selaw a cian kan khan ngai hnga. Kan thi zong hi a fawi hnga lo, kan thi a har pah ngai hnga. Si ko lo maw? Cun COVID zong nih hin a kan thah kho hnga lo, a cian kan khan lai caah. Cun lung in sermi si u selaw hay fever zong nih hin a kan tlunh hnga lo. Nain minung hi tlak in sermi kan si. Tlak cu zeidah a si? Tlak cu thli nih a hran tikah leidip ah ai cang, a rawk. Tlak cu ruah nih a sur tikah nuncek ah ai cang, a man dih. Cun tlak cu lung in tihin na den ahcun chikkhat te ah a kuai dih, a man dih. Cucaah leidip in sermi kan sinak nih a langhtermi cu zeidah a si? Zeihmanh lo kan si timi langhter. Zeihmanh lo taktak kan si. Cucaah hei fiva nih a kan tlunh i ha thio lemang mi he zeidah si? Tlak in ser kan si caah a si. Zei power hmanh kan ngei lo. Zei ṭhawnnak hmanh kan ngei lo. Cu i tlak in ser sawsawhmi minung nih hin Pathian hmai i phawhlaw riangmang hi cu aw. Kei hi cu Pathian dirhmun khi kaa dirter i Pathian khi hei si ning law ka hmai i phawhlawt ngai bantuk i a ruam kaimi pawl hi cu a dang te bakin ka hrem hna la. Nanmah pawl tlak in ka ser chommi nih zei lungput ah nan ngei? Ka ti hna lai, a dang te bakin ka hrem hna la ka pawl kha. Bawipa na hmai ah hin tlak men ka si ko e Bawipa aw ka zaangfah ko Bawipa tiin an ti hlan lo chung bak ka hrem hna la. Langhter ka duhmi cu zeidah si Khrihfabu le hna Pathian hmai i zei kan si lo zia Pathian hmai i a ruam kai ngam ding kan si lo zia Pathian hmai ah hin a bawk dingmi kan si zia Pathian hmai ah hin surrender a tuah dingmi kan si zia Cucu Pathian pennak chung i ziaza a ra si. Hallelujah. Hika hin nizan e ka chim vuvak mi kha detail deuh in van langhter ka duh e. Luka a ngan 18 a hme pakuan 14 chung i Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi bianabia kha Farasi pa le ngunkhuai kholtu pa te kha detail in langhter ka duh. Amah kha kan ṭha tiah ai ruat i midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim a ti. Kha Khrihfabu le hna amah le amah ka thiam, ka hngal, ka ṭha tiin ai ruatmi pawl sinah Bawipa Jesuh Khrih nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal. Pakhat pa cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai kholtu a si. Farasi pa cu a dir i hi bantuk in thla a cam. Maw Pathian, kei cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh. Cun khi ngunkhuai khualtu pa bantuk zong khi ka si lo caah kan lawmh fawn. Zarkhat chungah voihnih lemang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek tiah a ti. Kha van zoh hmanh u. Hi Farasi mi pa he a biachim he ṭha tein ka rel ṭhan lengmang i khua ka ruat i hi Farasi mi pa he Lai pa si dawh si. A thlacam a hei thiam ning he. A ṭhatnak lawng te chim, thiamnak lawng te chim. Laimi zong kan thlacam khi thawhlawm ca thla kan cam. Bawipa, nihin ah a pe kho rih lomi vialte an nunnak ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan law peknak nun ah thluachuah um zia nangmah nih theiter hram ko hna. Kha ka koi nang ta zeidah na thlak he tiah fang nga. Kan hei thlak mi nih fang nga mi ca i kan thlacam hei ṭhat ning. Peknak a ṭhat zia Bawipa pemter ko hna kan hei ti. Nangmah vial na pekmi fang nga. Kan thlacam hi kan nal bak cu. Hi Farasi pa thlacam hei nal ning hi zoh hmanh u. Cucaah Laimi pa si ṭheo lai ti ka ruahnak si. MIBC zong thawhlawm ca i thlacam nin thiah tikah khan a pe kho lomi ca thlacam duh hlah. A pemi vialte caah khan mah chawva kha Bawipa kut ah upload dihter ko. Khakha a za ko. Cucu si lo i Bawipa a pe kho rih lomi vialte pek duhnak thinlung an ngeih nakhnga an thinlung rian ṭuan ko. Nangmah nih Pathian rian na hei fial cu. Nangmah nih le a siang ngai phun in khin Pathian rian rian na hei fial cu. A si kho lo, si kho lo. Cu lawng man si rih lo, Sia Tum Pen Thang zong nih chim ko kha video ah nan theih ve men ko lai dah. Kan pekmi nih fang khat fang nga hrawng si. Bawipa karte kan fialmi le le 30 50 100 bakin karte kan fial. Karter timi hmanh hi kan i fiang lo cu. Karter ti nai fiang lo cun stock va tuah. Stock va tuah law na phaisa kha thong khat va pe law thong khat hi zeizat tluk dah ai karh khawh hnga va zoh hmanh. Thong khat hi zeizat hmanh ai karh kho lo cu. Nang na pekmi fanga si cu. Fanga cu ai karh kho lo cu. Khoika bank paoh ah fanga va chia law ai karh kho lai lo. Ku pa inn a zuar, inn a zuar i inn a zuarmi in a miakmi zeimawzat a ngei. A ngei i thawngpang a theih. Thawngpang a theihmi cu bank ah investment pakhat um i cu bank ah cun tingkhat invest na tuah ahcun thlakhat ah hin 300 he na ei peng lai a miak na hmu lai timi thawngpang a theih. A theih i a ka chimh. Ka naupa cu bantuk thawngpang ka theih i bank ah ka kalpi tuah a ka ti. Kupa tingkhat pek i thlakhat i 300 hrawng ei peng hmuh peng a miak hmuh peng business bantuk cu ka thei bal lo ee. Um bal lai zong ka zum lo ee. Cu bantuk a si ahcun kan zun rum viar ko lai cu. Ka te ku pa nih an chim cu ka kalpi ko ti kha si. Tah ka hnawh. Hna ka hnawh i ku pa um lai lo ee cu bantuk cu ka zum lo ee ka te. Kan pastor pa bak nih a chim ti si. Le elo kha in kalpi ko ning ka ti. Amah luntlinnak ca khan kei kalpi kalpi e banker he kan i tong e bia ka van hal. Khan nan bank ah hin zei bantuk business pawl nan ngei? Ku pa nih hin tingkhat dollar tingkhat i invest tuah a duh e. Cun dollar tingkhat invest a tuah lai i thlakhat ah 300 hrawng a miak a hmuh dingmi investment phun kha nan ngeih ahcun khakha ku pa nih tuah a duh e ka va ti hna. Cu bantuk investment cu kan ngei lo ee a ti. Cun banker pa nih ziah cu cun pe ve thawngpang ka thei cu ti kha ka chim banker pa kha ka chim e. Kan tuak piak hna lai a ti i calculator ai lak. Kan pawng se kha ai lak i tingkhat hi investment nan tuah cu investment kan ngeihmi ah atu ai kar bikmi hi hihi a si a ti cu cu atu ai kar bikmi kha a kan tuah piak. A kan tuah piak i mah a ṭaw ai kar bikmi hmanh ah hin invest tuah u law thlakhat ah nan hmuh dingmi hi pia hra hrawng si lai kan ti. Ku pa cu a lu te ai khio i a ṭin ṭhan. Langter ka duhmi cu zei dah si? Tingkhat i kar hmanh hi a har ngaingai cu. Kanmah nih fanga te kan hei pek i Bawipa a lak 30 he kha zong hau lo hau lo ah kan thlacam he Farasi thlacam ngaingai hi kan lo he Bawipa thawhlawm kan thawhmi te na kut ah kan in ap nangmah nih thlua kan chuah piak ko amen ti kha za ko ra tin ka ruah le kha cu biadang pi ah ka hei tan duh bia hi Farasi pa hi Laimi ka lawhter caah khan Laimi kong kha ka hei chim ta bia la Farasi pa cu a ṭhatnak lawng te ai chim, a ṭhatnak lawng te ai phuan Pathian sinah. Toidornak timi hrimhrim pakhat mah nun ah a lang lo. Pathian hmai ah bawk nun timi hrimhrim pakhat hmanh a lang lo. Pathian hmai ah nun i ṭhum dih timi nun pakhat hmanh a lang lo. Ka ṭha ka za timi lungput bak a si. Nain a hme 13 a phan i sihmanhsehlaw ngunkhuai khualtu pa cu lamhlat pi ah khin a va dir i kha ngunkhuai khualtu pa cu biakinn chung hmanh ah khan ṭha te hmanh kha a ṭhu lo lamhlat pi ah khin a dir i van lei hmanh zong ngam loin a ṭang ai cum i maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti a ti. Hi ngunkhuai khualtu pa a nunnak kan hmuhmi cu Pathian hmaiah a bawk, Pathian hmaiah ai ṭhum dih cikcek, Pathian zaangfahnak a herhmi pa ka si timi kha ai fiang cikcek. Cucaah van lei hmanh a zong ngam lo, a ṭang ai cumh. Cu bantukin Pathian a herhmi, cu bantukin Pathian a fuhmi, thlarau lei i a sia a fakmi, Pathian lo cung cun ka si kho lo ee, Pathian zaangfahnak ka herh ee a timi pawl sinah Pathian zaangfahnak a lang lengmang. Cucu hika ah Jesuh Khrih hrimhrim zong nih a van langhter. Hihi kan chim hna, Farasi mipa kha silo siloin hi pa tu hi ngunkhuai khualtu pa kha hi pa tu hi a sualnak ngaithiam in inn ah a tinmi cu a si ee ti hallelujah Pathian hmai i sual ngaithiamnak a cotu pa kha Farasi pa a si lo ngunkhuai khualtu pa a si. Zeiruang ah a ruang cu Pathian zaangfahnak ai hal. Pathian hmai ah zeihmanh lo ka si. Kei cu minung sawsawh men ka si. Pathian nih khamh a haumi pa ka si timi ai fiang. Cucaah Pathian zaangfahnak a co. Hi Farasi pa le ngumkhuai khualtu pa hi a taktak ah ra um hna selaw atu lio ah hin Farasi pa hi Pathian thinhunnak ai langhnak hell ah a tla lai i khuai khualtu pa kha tu ah Jesuh Khrih tang cungah um lai. A ruang cu Pathian zaangfahnak ai hmuh caah. Le van chim ṭhan ka duh ko Khrihfabu le hna Pathian hmai ah hin i phawhlaw duh hlah law Pathian hmai ah hin bawk zungzal Pathian hmai ah i ṭhum zungzal nai ṭhum deuhdeuh Pathian nih an cawisang deuh peng lai. Minung cawisang hi chikkhat te a ca a si. Minung cawisang hi saupi a ngu lo. Cun minung cawisang cu an in cawisang lai i a rau lai lo. Na ṭhat lo na an chim ṭhan lai. Nain Pathian hmai i na bawk i nai ṭhumh viar ahcun Pathian nih an cawisang hnu in cun ahohmanh nih an in thla kho ti lai lo. Cucu hmanthlak pakhat in langhter ka duh. Hika hin ka naupa Thawngpi hi stage cungah chikkhat te van kai ta tuah hmanh. Nangmah tein i cuai tuah. Sangpi cuai tuah nangmah tein. Na cuai khawh chung bak in i cuai tuah. Na thinlung dih lai with all your might. Lift yourself up. Yep. Sangpi na jam kho ma? Jam tuah kan zoh tuah la. Okay. Le langhter ka duhmi cu zei si ti si ahcun amah tein kai cuaiter i ai a van i cuai tikah a van i hlawt i hi tiang lawng phan kho si ko lo maw? Cucu saupi ngu ma? A ngu lo. Zeidah ai cang? A tla ṭhiamṭhiam. Nangmah tein nai cui chung paoh cu na tla ṭhan peng lai. Na tla lai. Nain thawngṭha hi keimah nih thawngṭha hi ka cuai cang ahcun a tla kho ti lo. Ka cungah um cang. Nan fiang lo meh? A tla kho ti lo. A fek cang. Le Pathian nih an cawi cang ahcun na tla kho ti lai lo. Cucaah Pathian hmai tu ah hin ra i bok deuh. Pathian nih an cawi lai. Nangmah le nangmah i cawi duh hlah, na tla lai. Na tlakmi hmanh hi a fak taktak lai. Fak tak lai. Psalm 51 16 in 17. You do not desire a sacrifice, sorry, Lai ca ding ka van rel lai. Raithawinak hi na duhmi an si lo. Ra si selaw cu ka rak in pek ko hnga. Nai lawmhmi cu khangh thawinak zong hi a si lo. Ka rak thawinak cu ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian, toidornak lungthin le nawlngaimi lungthin hi na hlaw lai lo a ti. Hallelujah. Pathian nih hin raithawinak hi a duh tukmi a si lo. Raithawinak hi Israel miphun caah cun a herh ngaingaimi a si. A ruang cu raithawi lo nakin sual thlahnak ti um kho lo. Sual thlahnak ding caah raithawinak a herh. Cu raithawinak cu Pathian nih tihin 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 ral nan thawi lai tiin Pathian bak nih bia a pekmi hna a si. Nain raithawinak Pathian nih nawlbia a pekmi hna a si ko nain cu raithawinak nak hmanh in Pathian nih a duh deuhmi cu a hmai i toi ai dormi kha si. Hallelujah! A hmai i toi ai dor cangmi cu Pathian nih vel tam deuh hi a pek lengmang ko hna ee. A cawisang lengmang ko hna. Hallelujah! Ka pa hi ka pa nunnak in tate tawite kan khang ta hna lai. Kannih he Kawlram kan rak um lio ah ka pa hi missionary rianṭuantu a si i kan si a fak ngaingai, kan si fak ngai. Kan si a fa tuk ah hin kan umnak inn hi a ṭek tuk cang i zan kan i tihin kan i ah khin Kawl holh in take kan ti i a cunglei kan timi khi zen nan ti Lai holh in zei ti amin ah Lai hni e oh ngai di oh oh ngai di Lai hni ka da cha Ngai di, ngai di kha ong viar i zan kan i ah khin thlapa arfi khi fiang tein kan hmu khawh hna. Ruah a sur cang lai kan ti ahcun plastic kan i lak i plastic he kan pha. Cu tluk in a sifakmi dirhmun kan rak si. Nain ka pa hi Pathian a ṭihzahmi si. Pathian hmai toi ai dor bakmi si ka pa hi. Le nikhat u nikhat in Pathian nih a cuaisang lemang. Pathian nih nikhat u nikhat in a cuaisang, a cuaisang, a cuaisang i Nihin ahcun hlan lio kan dirhmun khi ka hnulei kai mer i ka zoh ṭhan tikah hin ka mitthli tla. Aw Bawipa, Kawlram kan rak um lio ah khan mah dirhmun kan rak si. Atu cu Bawipa hi dirhmun na kan phakter. Cun Pathian nih a kan cuaisang caah khan ahohmanh nih a kan thla kho fawn ti lo. Pathian nih David a cuaisang i Saul siangpahrang pa nih thi seh tin a doi lamang i a doi kho lo. Siangpahrang ah ai cang ṭhiamṭhiam. A ruang cu Pathian nih a cuaisangmi cu ahohmanh nih an thla kho ti lo. Cucaah ka chim ṭhan lai Khrihfabu le hna, Pathian hmai ah ra i bok. Na nun vialte ṭhum dih. Keimah ti duh hlah. Na catang kha, tanghra kha i phawhlawpi duh hlah. Na tanghra zeihmanh si lo. Na BA zong kha i phawhlawpi duh hlah, zeihmanh si lo. Na, na MDiv le na doctor zong kha i phawhlawpi duh hlah, zeihmanh lo a si. Na lu a fak hmanh ah khan si na din piak hau ko cu. Na BA nih lam a damter lo cu. MDiv zong nih a damter lo. Minung hi zeihmanh lo kan si. I phawhlawpi ding pakhat man kan ngei lo. Hallelujah. Bawipa ka zaangfah ko law a ti peng ding kan si. Cucaah kei hi ka biachim hi ṭha tein ka ngai piak hmanh u law Bawipa na kan zaangfah ca timi zaangfahnak ti bia hi ka duh bikmi bia si. Ka ka um peng lai. Zeiruang dah cu biafang cu ka hmaan? A ruang cu Pathian nih a kan zaangfah lo ahhin cun a dih. Zangfah timi biafang khi mu zangfah awk ai tlak lomi va zangfah khi tu ko zangfah awk ah zangfah taktak cu si cu le zangfah awk ai tlak lomi te Pathian nih a ka zangfah mi te hi a zangfah a ngan tuk caah a si. A donghnak ah Bible cacang pakhat ka van rel lai i ka van dihter lai. Isaiah 66 a hme pakhat in pahnih chungah Bawipa nih ai thawh i van khi ka ṭhutnak a si i vawlei hi ka ke chiatnak a si. Cucaah zei bantuk inn dah nan ka sakpiak khawh lai i ka umnak ding caah zei bantuk hmun dah nan ka serpiak khawh lai? Van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Mi toi ai dor i mi toi dor timi cu Pathian hmai toi ai dormi kha chim duhmi si. Toi ai dor i an sualnak ai ngaichih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi cu an cungah ka lung ai lawm ee a ti. Hallelujah. Pathian nih zei bantuk minung pawl an cungah dah a lung ai lawm i vel pakhat hnu pakhat in a chap lengmang hna. A hmai ah toi ai dor i a sualnak ai chir i amah kha a ṭih i a nawl a ngaimi pawl cungah khan a si. Cucaah Pathian pennak chungah cun ṭang tin i tuah i keimah kei kei cu cathiammi pa ka si Kawlram lei ah cucu ka cawng bal cucu ka kai bal cucu ka si bal cu degree cu ka ngei kei cu mirang holh ka thiam pah a kei cu thil ka tuah khawh pah tiin tihin um in Pathian pennak chungah lu nga lo. Pathian pennak ah cun Bawipa ka degree san a tlai lo ee. Bawipa ka cawnnak san a tlai lo ee. Bawipa ka fimnak, ka phaisa, ka chawva, ka inn ka lo zeihmanh san a tlai lo ee. Bawipa na zaangfahnak ka herh tuk ee ti. Bawipa hmai in na hmaite nai kun i a zaangfahnak nai halmi kha khakha pennak chung i nun ziaza cu si. Hallelujah. Bawipa nih a lawmhmi nun cu a si. Nihin ah hrin ṭhan Bawipa hmai toidor a duh lomi, hrin ṭhan thlarau i sifak a sifak lomi, keimah ai timi hrin ṭhan vialte Pathian thluachuah nan co lai lo. Khua awng nan tong lai lo. A ruang cu kan rel ciami James 4:6 chungah ai phawhlawmi cu ka doh hna te. Bawipa nih an doh lai. Bawipa nih an doh lai. Cucaah hrinṭhan cangmi vialte hna Bawipa hmai ah i dor chin lengmang. Bawipa hmai ah kun chin lengmang. Bawipa zeihmanh lo ka si ee ti chin lengmang. Bawipa nih an cuaisang chin thluahmah lai. Pathian vel na co chin thluahmah lai. Pakhat nu pakhat a thluachuah hin na rel thluahmah lai. Na nunnak khuaruahhar in khuaawng na tong lai. Na fale tiang mah thluachuah kha an i hrawm ve lai. Nihin ah zumtu kan i ti, pianthar kan i ti i, hrinṭhan kan i ti i, nain hrinṭhan kan fale an rawk ning khi. Zeiruang ah dah hrinṭhan fale hi an rawk khun? A ruang cu hrinṭhan nu le pa le nih Pathian kan fuh lo. Thlarau ah kan paw a ṭam lo. Thlarau ah Pathian kan ṭam hal lo. Pathian kan fuh lo. Thlarau ah kan si a fak lo. Thlarau lei kap ah pianthar tampi he kan paw a khim. Facebook nih kan paw a kan khimter. Lai thil zuarmi nih kan paw a kan khimter. Phaisa nih kan paw a kan khimter. Rian nih kan paw a kan khimter. Vawlei thilri nih kan paw a kan khimter. Cutikah Pathian kan fuh ti lo. Cutikah kan fale pawl an rawk thluahmah ve. Nain Pathian hmai na kun i Bawipa nangmah kan herh tuk ee. Ka fa cawnpiak zia zong Bawipa ka thiam lo ee. Bawipa na ka bawm lo ahcun zeiti hen ka tuah lai ka fapa hi. Bawipa na ka bawm lo ahcun ka fanu zeitin ka tuah lai tiin Pathian hmai ah na kunmi nih khan khuaruahhar in khuaawng tongnak na hmuh lai. Pathian vel na cungah a lang hrim lai. A bia kan i chimmi Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh.